Namo Buddhaya. Ecche ekkan hoda batte jem. Bhogoban Buddho jokkene te Bodhisotto rupe e ghor tyag goranar porendi, kotor 6 bojjor song topossa goranar porendi, iye te ikko gajor tole boi age. Boi thagotte, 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 thagotte ikko mile nang tar Sujata. Se Sujata olode, te olode hub olode te Bhogoban Buddho je gacchot boi age, se pot gacchot olode te pujo manuj gocchede. E bot gacchot juni mui po pele male, mui ei bot gacchottun, mane bot gacchore mui dole dale seba pujo gurim. Sidikke gurinei te ekkan manosik gocche. Manosik goranar porendi hoyek ba maj bidi janar pore te ekko morot po peye. Morot po peye udai te hotte mui je se gacchore mui pujo gocchong ba mui manosik gocchong, se karone mui ecche putro pelung. Te muiyo e se bot gacchore ekkunu, se gacchore mui ekkunu pujo dim mui. Sidikke ekkan tar monobhabboi, te olode tar ikko dasi elo, se dasibore se gaccho goran hajei dibatte te di padeye. Di padanar porendi sayodi ekkurinei siyot dagedi olode Buddho boi age te, diyen gorer siyot Buddho. Te hijecche je udai Sujatare hoyede bole, "Ranima, je gaccho more haja baji doj, debedabo boi agegi hor. Ekkurinei tottun pujo hebatte." Sikke gurinei se Sujata dasibo holloi Sujatare. Jogon Sujata se hoboran sunni, suninei suni te deri no gurilo ar, te tar je goru elak, se goruguno mane dud dolo, dud doi udai dole dale dol solloi te olode ei payes banelo. Payes gadi gudai dole dale ekkore payes gadilo. Er porendi sidu te se bot gaccho gorat jeye. Te degeyodi Buddho boi age, den gorer. Te salam gurinei purinei hologodi, "O debota, mui tore pujinei mui pholan peyong, ikkunu mui ikko ei sona dokken dol ikko po peyong mui. Ei pobo olode mui tore manuj gurinei mui peyong. Te ei payessan ani dong, bile Bhogoban, tui ei payessan ha." Togon Buddho hotte, "Mui do hono debota noi. Mui debota noi, ortat mui se debotabo noi, jibe tui babor." Hotte Sujata hotte, "Na, je ha tui ei payessan, mui manuj gurinei manuj gocchong peyong mui. Te tui honna?" Udi udi Sujata. Bile Bhogoban Buddho hotte, "Mui olode Siddhartho, ortat mui giriyo tyag gurinei mui gyan togebatte mui ecchong." Bile ekkan dol iye togebatte ba ekkan dol gyan togebatte, mane Buddho gyan togebatte, ba mui moron dugottun hinge mukto oi, se pottan toga ecchonge. Sidikke gurinei holo. Togon hotte, "Accha, oi je ha payessan." Te Bhogoban Buddho payessan heye, he udai, er porendi siyot mane mone mone te holode, edar jidikke gurinei tar mono aja punno oye, thik sendokke guri mor mono aja punno ok. Sedokke gurinei Buddho songkolpo ekkan gurilo. Te sedinne, jedinne Sujatar payessan he udai, te jokkene thallo bajei dilogoi, bajei di udai, er porendi gadi gudai dole dale se sidinne Boisik Purnima redot te Buddho dhenot bujilo. Dhenot bojanar porendi te Buddhotto lab gollo, ar somosto olode bekkunore Buddho gyan prapto gorer. Te upasok upasika, ami ittun buji parlonge, jara ekagitto mane songkolpo goron ba jiguno ekkan dole dale palon goron, jara dole dale iye gurinei dol ekkan poribeson goron, ortat dol ekkan iye goron, jara nij ekku bhokti sroddha gurinei jara Buddhore jiguno ekkan dan don, taratturo mongol oi, ar jiguno ekkan songkolpo goron, tararo mongol oi. Te poroborti video juni pebatte sele channel-lo subscribe gurinei ragijo. Poroborti video-t dega obo, ba mui siyot tumi hi hi video gom po, siyot more comment gurinei janele dol obo. Ei aja ragenei mo video bo somapto guri dilung.